dice más o menos así. Hoy quiero agradecerte a mi manera, con palabras y versos en un poema. Quiero agradecer tu fidelidad, la que me fortalece mi debilidad. Gracias por tanto amor derramado, por hacerme tu hijo amado. Porque nunca te alejaste de mi vida y en cada problema me diste una salida. Porque para siempre es tu misericordia, llevándonos de gloria en gloria. Gracias por transformación que le ha renovado el corazón. Gracias por mis hermanas y hermanos, por no soltarlos todos estos años. Gracias, Padre, por la palabra revelada, porque nos deja una mente renovada. Gracias por tu infinito amor, por poner el fuego en mi interior. Ese miedo de quererte agradar con mi vida y caminar.